Salamaik malam, salamaik datang, salamaik bagurau samalam suntuak untuak dunsanak nan basamo kami Smooth dari Saruaso lah tampak. Yo, Dais bagurau Minang salaku tungganai lah. Jan banyak nah kotak lai, Dais. Kok ndak nan gadang sajo, kotak kulkas kok ado. Oh, nan dinanti lah tibo, Mak, nan ditunggu pun alah datang. Anggota kito lah duduak di ateh pentas, walaupun ndak kasadonyo. Sabab balah bitu sado bareh kito tanak, sado nan tampak kito aduak-i dulu. Saba mananti, yakin manunggu, insya Allah, sabagian dalam parjalanan, oh, sampai jo di siko, cukuik jo anggota kito beko andaknyo. Nan bagurau pun lah baransua pulo datang. Jadi, ndak ado salahnyo gurau kito ansua basilambek, kito kayuah biduak ka subarang. Nak jan siang babi ari, malam babi minyak, wakatu kito bajalan juo, jarum loji baputa juo. Ko dunsanak kito lai ndak saba mananti, eh. Ko ndak salah dari asam ko doh limau nan ndak baraia, sabab kito manunggu, manunggu anggota, ha, nan mambaok kami kamari ko, inyo bana nan alun datang lai. Jadi, calak-calak ka ganti asia, malakiknyo tibo, kito ansua jo lah basilambek, eh. Bismillahirrahmanirrahim. Samulo mak jalo ka diserakkan, kanailah kulari nan bapalun. Samulo salam disambahkan, disusun jari mamintak ampun. Dari ujuang lapeh ka ilia, dari tangah sampai ka tapi. Nak jan binaso mak papan jo ukia, tolonglah jawek salam kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Deh, iyo nak ado manjawek doh, baa caritonyo ko? Ko iyo berang bana nampaknyo ko. Tanam pinang rapek-rapek, supayo puyuah indak balari. Kalau manjawek salam kurang sumangaik, ambo ulang sakali lai. Sabab manjawek salam tu wajib hukumnyo di agamo kito. Ndak bitu, Pak Ji? Pak Ji lah duduak di muko ko. Tapi ndak tarang manjawek salam. Baa carito, berang Pak Ji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Iyo. Ko nan paliang dulu masuak sarugo bisuak ko nan sabalah kamari. Paliang kareh suaronyo, takajuik malaikat dinyo. Iyo, salam tacurah ka nan basamo, kabake mamak rang gadang basa batuah, pusek jalo kumpulan tali nan bak kawi gadang di tangah koto, ka tampek balinduang dek kito basamo. Ka pai mak tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Iyo bitu juo kabake bundo kanduang, lipapeh rumah nan gadang. Suluah bendang dalam nagari, ka payuang panji ka sarugo, ka unduang-unduang ka Madinah. Santano awi tampek mamintak aia, santano lapa tampek mamintak nasi. Iyo bitu juo kabake handai jo tolan, ibu jo bapo, pemuda-pemudi, karajo pokok silang bapangka, sarato pagurau nan lah baransua datang, nan lah maluangkan wakatu, malangkahkan kaki, maayunkan tangan, manyilau galanggang nan tabantang samalam kini, kito bagurau samalam suntuak, manjalin hubungan silaturahmi malalui talang sarue, saluang jo dendang tradisi kito di ranah Minang. Nan tak lapuak dek paneh, nan tak lakang dek ujan. Oh, dalam rangka resepsi pesta, pesta apo? Sunatan. Sunatan anak kamanakan kito, mudah-mudahan capek sehat, beraktivitas seperti sedia kala, manjadi anak yang soleh nantinyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Iyo dipandang ari samalam iko kini, ari elok katiko baiak, angin tanang ombak salasai, ujan pun lah rado, jadi ndak ado salahnyo kito gurau basalambek, sabab balah di bitu, nyampang tak jadi kito balayia, ka lapuak sampan mak di muaro, pulau mananti arok sajo. Nak jan basuo nan bak kian. Jo doa tolong mamak iriangkan, mamintak kito ka nan satu, santoso kito balayia, salamaik ka tanah tapi. Iyo ka calak-calak ka ganti asah, ka cimpuang pamenan mandi, malakik nan jauah datang nan dakek ampiang, ka ganti siriak nan sakapuah, rokok nan sabatang, ka ganti salam perkenalan dari kami, grup Saluang jo Dendang nan ka mahibur mamak jo dunsanak. Iyo dek sarik kito batamu jarang basuo, sakali-kali kami kamari, nak jan sasek manyabuik namo, nak jan salah maimbau gala, ndak ado salahnyo kito perkenalkan anggota kito satu persatu. Iyo kito mulai dulu dari tukang saluang, nan mambuih talang sarue. Kapak buruak tagadai maha, musim pabilo tatabusi, ketek banamo gadang bagala. Ketek banamo Burhanuddin, gadang bagala Malin Sutan Sati, dari Simpang Patai, Sungai Tarab. Nan badendang, iyo sadionyo lai batigo, tapi bak alah mangatokan rencana dek kito, keputusan dek nan satu, iyo baduo nan tampak, nan surang lai dalam parjalanan dek ado halangan jo rintangan. Insya Allah saba mananti, yakin manunggu, sabanta lai tibo jo nyo di siko. Nan di sabalah tukang saluang, rancak indak manih tadorong, antah sialah ka jodonyo, sabab balah di bitu, Yo masuak di bulan kini lah satahun ampek bulan dek marando. Asa dapek kito mamakai, usang saketek mak indak baa nyo pokok merek Bugi Lamo, Mama Sikamba, Wati Cania, kaniko jo dari Saruaso. Nan di tangah, si bisu duduak malamun, tabayang maso mudonyo, antahlah apo merek jamu nan baminum, dek badan sasemok nangko. Gapuak ndak gapuak, tatapi disasakan dagiang. Dari Lintau, Yani tasabuik namo. Nan surang lai dalam parjalanan, Rina tamasuak tuan rumah. Insya Allah sabanta lai nyo tibo di siko, sabab dalam parjalanan manuju kamari. Dan DJ kito, nan ka main orgen, ko dari Singgalang Padang Panjang, dari Gunuang Singgalang manurun kamari. Bule dari Singgalang Padang Panjang. Dan ambo sandiri sabagai jurumudi, panyambuang lidah, panyambuang kato, panyampai pasan. Kok ado nan ka bapasan kabake anak dendang, ka ambo dulu babisiaknyo, baru sampai ka anak dendang. Bitu juo nan ka bakandak lagu, ka ambo dulu tibonyo, baru sampai pulo ka anak dendang. Anggun urang imbaukan, barasa dari Saruaso. Antah di ma lah cacek badan, sarancak iko, iyo marando juo, alun balaki lai. Santiang tuan rumah mancari anggota. Sabab dek marando sajo kasadonyo, mulai dari anak dendang sampai ka tukang oyak bagai. Nan di tangah ko pun baitu pulo. Sadang perai, sadang kosong pulo, kok lai rasaki maranda, iyo batamu jodoh, bamintuo pulo kami kamari. Anak mandi ka Minang pulo kami pagi-pagi, gitu. Iyolah, Mak, tinggilah bukik sikabuik-kabuik, tampak nan dari Gunuang Taratai. Sakian dulu samba ambo sabuik, sado nan tingga untuak nan pandai. Sabab balah di bitu, anak rang Padang marantang banang, dirantang lalu diparampek, diparampek lalu dipatigo. Kalau dirantang, Mak, namonyo panjang, elok dipunta naknyo singkek, singkek sakiro sapaguno. Dek ulah api sigulambai, tabaka istano tak barajo. Jo Singgalang induak kiro kito mulai, Singgalang Jaya mangirianginyo. Anak rang Sabuak Andaleh, marantau ka Bangkahulu, manatap di Kampuang Cino, mambukak usaho rumah makan. Ambiaklah pena jo karateh, Mak, tulih lagu nan katuju, sarato pantun nan taraso, antakan ka mungko, utang dek kami mandendangkan. Jadi malam kini kito bagoro samalam suntuak, lupo-lupo maingekan, mano nan indak tahu kami agiah tahu, sabab balah bitu, mano nan bakandak lagu, tolong tulis namo jo gala di ateh kartu, buliah tujuan kami baalamaik, nak sampai dendang ka urangnyo. Ciek lai, dek kotak kito talatak di muko, jadi pasan dari tuan rumah, panolong-nolong anak kito nan sadang sunatan. Jadi nan bakandak lagu tolong isi kotak kito, jan sampai perai sajo malam kini. Sabab balah bitu, dari kito untuak kito, kok panuah bana kotak malam kini ndak kami bawa pulang, tetap kami tinggakan di siko untuak tuan rumah. Yolah, tapi sabalun itu, sabalun kandak dunsanak tibo di muko, karateh lagu paragaan datang kamari nan ka mamacah taluah kami, yo manuruik adaik nan biaso, bajanjang naiak, batanggo turun. Kalau mangaji kito mulai dari alif, bagurau tantu kito mulai dari Singgalang. Si bansaik duduak tamanuang, Mak, nan kayo tampek batingga. Oh, dek Malin Sati ambo ilah saluang, dek Wati, samo-samo kito daki jo Singgalang. Salamaik bagurau samalam suntuak. Iyo, sakali lai dunsanak kami nan masih barado di lua. Tando ati indak barubah, indak baragi kain putiah, tando kito lai sabiduak sanahkodo. Iyo, marapeklah ka dalam, samo di bawah tenda duduak kito. Iyo, nak rancak gurau kito, nak rami jo tampaknyo malam kini, daripado manjarak, manjauah sajo di nan kalam. Baa kami ka manyapo, yo, dek kalam pamandangan dari siko. Jadi, mohon maaf, kok ndak tasabuik namo jo gala. Yo, kito daki dulu jo Singgalang induak. Ka mato pai oi, to pai lalai oi, oi lalai. Anak raja. Oi, tambangan lalai, oi, oi, Tuan deh. Disusun jari nan sapuluah, mak sarato sambah nan takambang, alai lalai oi, sambah takambang, alai oi, di ma nyo kini nyo, kini alai oi, Tuan ai. Ka ganti siriah nan sakapuang, mak sarato rokok nan sabatang, alai, alai rokok sabatang, alai oi, di ma nyo kini nyo, kini alai oi, risau lah. Cupak panuah gantang balanjuang, alai sukatan anak tigo luang, alai nan tapakai di Minangkabau, alai oi, di ma nyo lah kini nyo, kini alai nan kanduang oi. Salam jo sambah kami anjuang, alai kabake mamak jo dunsanak, alai ko jo jangkau kota lapau, alai oi, di ma nyo lah kini nyo, kini alai nan kanduang oi. Alah kito daki jo Singgalang Induak, sabalun kandak dunsanak kito lah tibo di muko, karate pamacah talua kami nan lah datang kamari kami dendangkan. Tando kito bagoro saluang orgen, kito iriangilah dulu jo Singgalang Jaya. Tolong DJ. Iyo, pasan kami kabake dunsanak nan basamo, karate jo pena lah talatak di ateh meja, jadi ansu-ansulah bakandak lagu nan taraso. Apo lagu nan takana, iyo antakanlah kamari, nak tantu pulo kami mambari sarato mandendangkannyo, sabab balabiah tu di kandak dunsanak lah mangko ka rancak goro kito malam kini. Tolong DJ, Singgalang Jaya. Ka dimulai saluang jo dendang, oi nan bagurau samalam nangko. Oh, lalai lah samalam ko. Dari jauah mak kami lah datang, dek elok basorang di siko. Oh, lalai rang di siko. Ansua-ansua we melah batandang, nak kami tolong mandendangkannyo, nak kami tolong mandendangkannyo, nan kanduang di manyo, kini lah di manyo, karamben dinyo. Ubek palapeh oi nan taraga, baok bagurau samalam nangko, baok bagurau basamo-samo oi gadis lah di manyo, kini lai Pak Haji bamanuang sajo. Sadian suah juo bakandak, ka ma lah lagu sudah iko, ka ma lagu wai sudah iko, di manyo kini lah di manyo, oi nan kanduang oi. Tubuah ilang lah parangai tampak, di ruang mato bamainnyo, di ruang mato bamainnyo, di manyo kini. Oh, sabanta, DJ. Dari Dais Paguron Minang, dipapanjang lagu niko salaku tungganai ucapan bagurau samalam suntuak. Tarimo kasih banyak kabake dunsanak nan basamo dalam maluangkan wakatu, malangkahkan kaki, maayunkan tangan, iyo manyilau galanggang nan tabantang. Malam kini kito bajalin hubungan silaturahmi antaro kito sasamo urang Paguron malalui talang sarue saluang jo dendang. Bapasan pulo Dais keceknyo, tukang oyak ko jan banyak bana karajo ibo awak keceknyo, maoyak iyo dioyak iyo pulo. Sabab balah di bitu, anak dendang sajolah malabiahkan. Anak dendang Dais dek kurang mangko ditolong dek tukang oyak. Tapi kalau Dais ndak katuju, baa lai? Lanjut. Nan masih berada di luar, marapeklah ka dalam. Selamat datang, yang baru tiba, baru sampai. Selamat bagurau samalam suntuak. Ansua-ansua melah bakandak, bia nak kami mandendangnyo, bia nak kami mandendangnyo, nan kanduang, oi, di manyo, di manyo. Bisiko hati nan tasinta, lai basuo samalam ko, lai basuo samalam ko, nan kanduang, oi, di manyo, di manyo. Lah kito daki jo Singgalang Indua, lah kito rengi pulo jo Singgalang Jaya, sarato Singgalang Singgah.